Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa kei kemuni ragone. Ni dau nanamaki ka taleitaka na porokaramu vakamacawa oqo, na Noda iLavo Musuki, ka kauta mai vei keda na tabacakacaka ni lavo musuki se na FNPF. Au nuitaka ni o ni marautaka na iwasewase eda lako curuma ena macawa sa vakanadakui, ka da nanamaki ena dua tale na macawa vou ni noda vakilakataki vakauasivi ena noda tomana na noda veitalanoa ena veiulutaga ka qaravi ena vuku ni veiqaravi ena tabacakacaka ni lavo musuki. Ena macawa oqo, na noqu vulagi ka da na mai veiwasei vata kaya, ka da na vakilakataki keda ena vuku ni veiqaravi ena FNPF. E sa toka ka me na qai da kidavaki koya ena bogi vinaka nikua. Ena qai vakamacalataki koya vei keda na yacana, na vanua ra cavutu mai kina, ni bera ni ra tekivuna na veitalanoa ena vuku ni kena raici tu na veiqaravi, ena vuku ni kena vakalevutaki se vakaikoritaki na noda musumusu ena tabacakacaka ni lavo musuki. Ni bula vinaka. Bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka Naomi. Ni bula vinaka na lewe ni vanua ni vakarorogo toka mai ena porokaramu se na vatavata oqo na Noda iLavo Musuki. Vakabula toka yani ena yasana 14 vei kemuni taucoko na vakarorogo toka mai ena yakavi ni siga vinaka edaidai. Meu vakamacala tiko ga vakalekaleka, na yacaqu o Apisalome Tamudu, cauravou ni Monicake Vutia mai Rewa. Tiko ena tabana ni veivakavulici kei na veivakararamataki ena noda lavo musuki. Vinaka vakalevu, vakavinavinakataka na nomuni gauna ka rawa ni daru mai veiwasei ena vuku ni veiqaravi ni tabacakacaka ni lavo musuki ena bogi vinaka edai. Na dau vuqa na gauna da vakataroga tu, rawa vakacava niu na rawa ni vakalevutaka se vakaikuritaka na noqu musumusu na gauna oqo, me baleta tiko ga na noqu vinakata me levu cake na ka au taura na gauna ni vakacegu. Apisalome, ni vakamacala mada ena tikina ya. Io, na tabacakacaka ni lavo musuki e solia tu dua na gaunisala mo ni rawa sara ga ni vakatubu ilavo kina. Vei keda na lewena tiko na tabacakacaka ni lavo musuki, e tiko dua na gaunisala mo ni rawa ni vakatubura cake kina na nomuni, se mo vakatubu ilavo ena nomuni FNPF. E dua tiko vei ira oqo na yacana, sa i koya na yacana toka vakaperitania na additional contribution, se mo ni vakuria na imusumusu o ni na vakayacora vei na nomuni, ena musumusu dau gole tiko yani vei na nomuni FNPF. Vei keda kece na cakacaka tudei, sa tiko na noda musumusu ko dau gole toka mai vei na noda veitabacakacaka da cakacaka tiko kina, sa i koya na 8 na pasede ko musu tu mai vei na kemuni sau, vata kei na 10 na pasede ko dau solia toka mai na vanua ni cakacaka toka kina. Mai vei koya e tiko oqo dua na gaunisala, e dua na vatavata o ni rawa ni vakatubu ilavo kina, sa i koya mo ni na tosoya cake tale na nomuni musumusu. E rawa ni tosoya cake na nomuni pasede, se ni rawa ni biuta e dua na iwase se dua na tiki ni lavo me na toso cake kina na nomuni musumusu. Me vaka toka na 8 na pasede ko sa toka oqo vei keda, e so ra dau raica me ra tosoya cake kina 2 se 3 na pasede na nodra musumusu me taqa yani cake vei na 8 na pasede ko sa vakalawa tiko me na lako tiko mai na veivula. Koya e dua na gaunisala e rawa ni ra vakatubu ilavo kina. Io, sega wale ga ya, kevaka o ni sa digitaka mo ni na tosoya cake na nomuni musumusu, e tiko sara ga vei kemuni na kaukauwa ena vanua cava mo ni na biuta kina na nomuni additional, se na nomuni, na ikuri ni musumusu ko ni biuta. Kemuni sa na rogoca beka na veitaba sa mai oti, vakamacalataki tiko kina na wase ni rua na account. Sa i koya na general vata kei na nomuni preserve. Na general oqo e 30 na pasede ni nomu total FNPF account, e 70 na pasede sa yacana tiko na preserve. Io, na gauna o na mai vola kina se mo mai vaikuritaka na nomu musumusu, e tiko sara ga vei iko na kaukauwa mo lewa na vanua me na gole kina na musumusu oqo. Me gole vei na nomuni preserve se me na gole vei na nomuni general. Io. Au a taleitaka na nomuni vakamatatataka na tikina oya, e? Au a kila ni saumi tale ga kina eso na vakatataro ena vuku ni kena na lasika cake tiko ena veitalanoa ena bogi edai. Era vakaraitaka tiko ya ni tiko sara vei keda vakayadudua na tamata cakacaka na digidigi na nomu sa vakaikuritaka na nomu musumusu ki na account ena general se na preserve. Preserve, meda kila vinaka tiko na kena imaroroi tiko me baleta na gauna ni vakacegu. Na general account ni da dau vinakata eso na veivuke da gadreva kina ena vuku ni vuli, na veiqaravi vakavalenibula, na veivakavaletaki, na veika oya ko dau tauri tiko mai kina na noda ivotavota ena general account, Absalom, e? Io. Koya o keitou dau solia tu na vakasala vei ira kece ko ra dau veivakuria na nodra musumusu me ra vakasamataka vavinaka. Kevaka sa tiko na nodra tuvatuva ka me ra lai vuli ena vuli torocake ira na gone, ena vinaka me ra biuta toka vei na General. Baleta na vanua oya era na rawa ni access taka kina ena nodra sasagataka me ra mai vola kerekere ena ka ni vuli. Se kevaka dua toka beka na nodra vakanananu, nodra tatadra me ra vavale, se me dua toka na nodra iyau tudei, dua beka na nodra qele, se ra vuli qele. Koya na vuna keitou dau veiwaqeqeti tu kina vei ira na, ko ira sa ra volavola mai me ra dua na nodra additional contribution me gole ki na general account ena vuku sara ga ni veika era sa ra tuvana toka ya. Ni vakamacalataka tiko ga na tikina ya, cava so e so na sala, se so na gaunisala da rawa ni vakaikuritaka kina mai na vanua beka ni cakacaka, se so tale na sala me da bau kila tu kina veiwekani, ena rawarawa kina vei keda me da vakatubura kina na noda musumusu. Na kena vakaikuritaki ni nomuni musumusu, e gauna oqo e rua tiko na gaunisala o ni rawa ni vakayacora kina ya. Matai me vaka ni sa vakamacalataka oti, ena gole sara ga mai vei na vale ni cakacaka. Na gauna ga sa lako mai kina kemuni sau na veimacawa se veimacawa rua se na veivula, e sa na lako tale ga mai kea na nodratou musumusu ni additional se na ikuri ni musumusu o ni sa biuta. Taura mada oqo, kevaka o ni sa raica beka na nomuni payslip, e 20 na dola beka na musumusu ni FNPF. Kevaka o ni veitosoya cake, biuta tale kina dua na 10 na dola, e rawa sara ga ni o cakava ya. Gauna ga sa lako mai kina na 20 ya mai vei na nomuni vanua ni cakacaka tiko kina, sa lako vata tale ga mai kei na 10 na dola ko ni sa vakuria cake ki na nomuni musumusu. Koya gole mai ya, e sa gole sara ga mai vakadodonu mai vei na nomuni kabani, vakadodonu sara ga ki na nomuni FNPF account. Kena ikarua, ko ra dau, e levu era so beka na bonisi, se so beka sa da voleka toka mai qo na gauna ni bonisi, da tauri bonisi, ke so beka na nona bonisi, se so beka na nona iyau maroroi era via mai vakatubura, era nanuma me ra mai vakatubura ki na nodra FNPF, e tiko tale ga na gaunisala era rawa ni cakava ya. Ni gole ga mai neitou valenivolavola, sa rawa sara ni mai vakacuruma ya ki na nodra G account. Qai veiwekani vata sara ga na taro au taroga yani qo, Apisalome. Ni da sa dau vakacuruma tiko se da vakuria tiko na noda musumusu kei na kena e gole tiko mai na noda veivalenivolavola, e rawa beka vakacava mo na rawa ni vakayagataka na mona livaliva, se o na rawa ni lai kerea tale mai dua na ilavelave ni noqu itukutuku ni musumusu ena nomudou tabana ni veiqaravi? Vinaka Naomi. Na gauna oqo sa keitou, na tabacakacaka ni Lamusuki sa vakarawarawataka sara na mona se na gaunisala mo ni caka sosomi kina ki na nomuni account. E dua vei ira oqo, vakabauta tou na qai veitalanoa tiko beka yani kina ena vica me baleta na sosomi mo ni vakayagataka na nomuni talevoni veikauyaki. Sa tiko dua na neitou mobile app, kemuni na rawa sara ga o ni na vakacuru ilavo yani kina ena gauna sara ga mai vei na vanua ga o ni tiko kina. Ni rawa ni tiko ga i vale se o ni cakacaka toka ga, o ni sa rawa ni vakacuru ilavo sara ga yani kina. Na neitou mona livaliva, na talevoni veikauyaki tale ga qo, e rawa tale ga ni o raica kina na veimusumusu eso era gole tiko mai. Ni rawa ni raica kina na musumusu mai vei na kabani, se ke o ni via raica kina so beka na vanua o ni a lako beka yani kina, lako beka yani kina nomuni vola kerekere me vaka na ka ni vuli beka se ka ni vale, o ni rawa ni raica sara ga vei na statements ya ko ra dau lakova tiko yani o ira na neimami members. Da vakavinavinaka tiko ena vuku ni veika sa da rogoca ka veiwekanitaki ki na veiqaravi ka dau vakatokai tu na withdrawal se na kena gadrevi vakatotolo na veivuke ena vuku ni so na tuvatuva ka da okata tu ena noda loma ni vuvale. Tauri lavo beka me baleta na vuli, se na veiqaravi vakavalenibula, se na kena gadrevi beka na veivakavaletaki. Qo e so na ulutaga ka da okati se umani ena vuku ni gagadre ni tauri lavo, Apisalome. Sa dina qori Naomi, me vaka ga au sa vakamacalataka oti, na noda account e wase rua toka, e dua na 70 na pasede, ko qo e yacana tiko na preserved account, ko qo na vanua e maroroi tiko kina na nomuni iyau. Me ni yacova na gauna ni sa na vakacegu kina cakacaka, sa dua toka nomuni sasabai. Kena ikarua ni yasana, sa i koya na general account, e 30 na pasede qo. Na nomuni general account qo e rawa o ni ni vakayagataka kevaka o ni kerekere me dua ena nomuni vola kerekere na ka ni vuli beka, se kevaka o ni saga beka me dua na ka ni vale, se kevaka o ni sa cegu mai na cakacaka. Qo na vanua se na account e kemuni rawa ni withdraw mai kina me baleta sara ga ena vu ni inaki ko sa vakamacalataka toka yani ya. Io, keitou ena vuku ni nodaru veitalanoa tiko ena yakavi ni siga edaidai me baleta na contribution. Kevaka o ni sa nanuma se o ni sa na withdraw tiko, o ni na nanuma tale tiko ga ni na nomuni balances e sa na lutu sobu tiko. Na nomuni account e sa na lutu sobu tiko, baleta sara ga na vei withdrawals o keda sa na vakayacora tiko, e. Kena ibalebale na itukutuku oya sa vakadeitaki keda sara ga ena vuku ni noda sa dau gagadre. Ena, o io, mo kerea mada na noqu ivotavota na FNPF. Bera ni da qai vakatulewa, da vakasama mada vakarua. Baleta na nomu gauna ni vakacegu, o na kerekere oya ko sa vakalailaitaka sobu sara tiko ga mai na nomu sede se na nomu ilavo mo na taura ena gauna ni vakacegu. Ke donu beka na noqu ivakamacala, Apisalome? Io. Na gauna kece o keda na dua tiko na noda kerekere se dua tiko na noda application me da withdraw, o koya oqo ena vakalutuka sobu sara ga na noda balance. Kevaka o ni, kevaka au rawa niu vakaraitaka vei kemuni, na o koya vaka toka dua na terekeke. 70 na pasede ya e toka kina na preserve koya e maroroi tu. 30 na pasede o koya vakatabakidua sara ga kina kevaka o ni sasaga mai mo ni dua nomuni application mo ni na apply taka dua na ka ni vuli eso. Io, na nomuni sasabai me tauri kemuni toka yani na gauna ni vakacegu, ko na 70 na pasede se ko na preserved account ko toka ya. Io, na nomuni general account, o koya na vanua e lako tiko kina na withdrawals qo, o koya na vanua ena, o ni rawa ni tatara tiko kina, io, ena vakatau tiko ga vei na ka o ni na viribaiti tiko ga ena loma ni 30 na pasede. Kemuni na sega ni rawa sara ni yaco yani vei na 70 na pasede. Na gauna ga kemuni rawa ni tatara kina vei na 70 na pasede qo, kevaka wale sara ga o ni lako yani mo ni lai apply taka e dua na nomuni ka ni vale. Matai ni vale, se dua na nomuni first, dua yacana tiko vei keitou vakaperitania, na nomuni first property. Mo volia dua na vale, se mo ni volia dua na qele. Ya ga na gauna duadua kemuni rawa ni tatara mai kina, mai vei na nomuni 70 na pasede, baleta na tabacakacaka ni lavo musuki e nanumi keda na lewe ni vanua. E raica o koya na sau ni bula, na sau ni yaya, na sau ni veivakavaletaki ena gauna oqo e Viti, sa bau toka sara ga e cake. Koya na vuna e solia tiko kina vaka oya vei keda e dua na charge me da tatara mai vei na noda preserved account me rawa ni vukei keda ena noda first home se na noda first property eda na volia tiko kina. Sa totoka dina na itukutuku ya baleta na vakanananu a dau tiko ena vuku ni kena sa raici tiko beka ga ni o keda sa tu kece vei keda na mona livaliva, sa raica mada ga na nomu eligibility, o segai sega ni yacova. Kena ibalebale na itukutuku ya sa rawa ni bau veivakacegui tu ena so na lomatarotaro ena gauna oqo. Ia Apisalome, dua tale na noqu taro ena vuku ni kena raici tiko ga na vatavata ni veitalanoa oqo. Ena rawa ni o tauri ilavo ena nomu general account ena kena raici na veivuke ni vuli kei na veivuke ni kena raici na nomu qaravi vakavalenibula ena dua vata ga na gauna, ena rawa beka, kevaka e tiko na veika e rawa ni ceguva ena nomu general account? Io, i Naomi, na tikina oqori ena vakatau sara tiko ga vei na ka e toka vei na nomuni general account. Kevaka e rawa ni ceguva ruarua, ena rawa sara ga ni mai apply taka o koya na lewe ni FNPF. E rawa oqori. Vakavinavinaka ena nomuni vakamatatataka na tikina oya. Vei keda na sarava ka dau taleitaka na vakamuria na porokaramu oqo, vuqa na gauna da sega ni rawa ni kauti keda tiko ena valenivolavola. Na vatavata ni veitalanoa oqo e vakarawarawataka na noda lomatarotaro ena vuku ni nodratou veiqaravi kei na duidui ni tabana se na veiqaravi eratou okati kina, ka dau tu beka na noda vakanananu. O yau na rawa beka ni taura na veivuke oqo, meda kila vinaka tiko. Ena rawa kevaka e ceguva na veika e tiko ena nomu akaude, ka vakatokai na general account. Na veika oqo, kevaka mani tu na nomuni gagadre mo ni vakavinakataka na nomuni tikotiko, na taro oya ena vuku ni veivakavaletaki. Na vale me volai vakatabakidua vei au, vakacava kevaka e vale ni vuvale, family property. Ena rawa vakacava me keimami na yaga ena vuku ni veivakatorocaketaki ni tikotiko oya? Ena withdrawal ni veivakavaletaki, e rua tiko na tabana vei keitou na tabacakacaka ni lavo musuki. E dua, kevaka o ni, na veivakavaletaki ena veikoro, se kena ikarua na veivakavaletaki ena loma ni veitaoni. Vei keda na tiko i taoni, kevaka o ni gole mai mo ni mai apply-taka dua na kena ka ni vale, ena gadrevi me na property se na title ni property ya me na volai tiko vei kemuni. Koya kemuni sa na qai rawa ni. Vei keda na tiko ena koro, ena vakatau tale ga na loma ni bai, vanua cava ena koro o ni tara vale kina. Kevaka o ni toka loma ni bai ni koro, se o ni toka ena loma ni nomudou loma ni bai ni qele vakamataqali. Koya na kena duidui me baleta ga na veivakavaletaki loma ni taoni vata kei na veivakavaletaki na koro. Io, vei na kena veivakavaletaki na koro, ena vakatau sara ga vei na ka tale ga ena rawa ni ceguva na nomuni account. Me vaka au sa vakamacalataka oti ya, na dua ga na gauna, e dua ga na charge e solia toka na FNPF, mo ni na tatara mai vei na nomuni PRISERVE, mo ni rawa ni apply-taka kina dua na nomuni ka ni vale. Ko qo, o ni na tara mai dua na 21 na pasede mai vei na nomuni PRISERVE, biu vata kei na nomuni 30 pasede na general, o ni rawa sara ga kina ni vakayagataka na nomuni eligibility ya. Au vakabauta ni levu vei keda na dau gole ni FNPF, ra dau lai taroga tiko na nodra statement se ko na nodra eligibility. Qo sara ga na kena iwasewase. 21 na pasede ena tarai mai vei na nomuni PRISERVE, biu vata kei na 30 pasede ni nomu general, sa rawa sara ga ni o vakayagataka ya mo tara kina dua nomu vale vou, se mo volia kina dua nomuni qele. Vinaka vakalevu, au vakavinavinaka ena nomuni vakamacala, ka tale kina ena vuku ni kena raici tiko na noda vakatataro se na noda nuiqawaqawa, saumi tiko ena so na ivakamacala era cauraka tiko vei keda na noda vulagi. De ni vinaka meda na rogoca mada yani na ivakamacala mai vei Master Vaviano ni bera ni tomani na neirau veiqaravi kei Apisalome Tamudu. Ni bula vinaka, na yacaqu o Vaviano Kaitani. Au cavutu mai na koro o Drakiniwai, na vatu mai Cakaudrove. Na gauna oqo au veiqaravi tiko ena vaqasenivuli ena koronivuli na Lomaivuna Settlement Primary School ena yasana o Naitasiri. Sa ka 24 ni yabaki ni noqu cakacaka vaqasenivuli. Au na via talanoataka vakalekaleka ga baleta na gauna au a mai tekivu kina na noqu musumusu, na yabaki 2021. Keirau a veitalanoa ga vata kei na dua ga na wili vakataciqu. Na vuna na raica o koya ni sa lutu sobu sara tiko na noqu, sega ni lutu sobu, e berabera tiko na toso cake ni noqu ilavo se ilavo maroroi ena FNPF. Mani nona vakasala o koya me dua tale na musumusu me keirau na cakava, e vata kei na noqu lewe ni vale, na neirau dui account me rawa ni totolo cake kina na neirau musumusu. Mai na yabaki 2021 keirau sa tekivuna kina na neirau additional contribution vua na FNPF, keirau raica ni very rewarding. Keirau raica dua na tamani tubu levu, keirau raica kina ni mai cava e tolu na yabaki, keirau raica ni vakavotukana sara vei keirau na neirau musumusu, na extra deduction ko mai caka, e. Vakavinavinaka vakalevu ni na vuku ni FNPF, vakauasivi na kena, na gauna au a rawata mai kina na noqu vuli, tekivu na noqu cakacaka, dua na gauna au via tosoya tale kina na noqu vuli ena university, dua na tamani veivuke levu e cakava tu vei au na FNPF me baleta na noqu icurucuru. Sauma mai kina noqu icurucuru, noqu cakava mai na noqu bachelor, me yacova noqu lai cakava na noqu postgrad, noqu tekivuna na noqu masters. Au a sega vakadua ni sauma na noqu curucuru mai na noqu taga. Na noqu ilavo sara ga ni education assistance mai na FNPF, koya e sauma vakadua tu mai na noqu curucuru. Ia ni yaco mai na yabaki 2021, au sa raica ni na ilavo e tiko na noqu FNPF e yacova toka ga dua na figure me vakataka na 46,000. E sega ni kaya ni lailai, baleta niu kila na tamani ilavo levu au vakayagataka tu me baleta na noqu curucuru, e sega ni vakatawayagataki. E yaga sara vakalevu vei au baleta na toso cake ni noqu kila ka, noqu rawata na noqu qualification na vakacakacaka vaqasenivuli. E a support-taki au sara tu ga na FNPF. Ni yaco mai na gauna ya, qai, e dina ni lako tale so na veivuke e yaco mai me baleta na veivuke ni cagilaba, ni vakacaca ni cagilaba, keimami vakalewena tale tu ga. Dua tale na ka na vale mai na koro e lai repair-taki, au vakayagataka tale ga na noqu housing eligibility. Koya e vakayagataki vakalevu kina noqu FNPF. Mani vakauqeti kina niu gadreva niu vakarai sara tiko e liu, noqu raica tiko na gauna au na lai cava kina na noqu cakacaka, meu na rawata e dua na ilavo vinaka. Koya na vuna au tekivuna kina na noqu musumusu, extra deduction, mai na 2021, sa katolu toka ni yabaki qo na noqu extra deduction tiko mai. Sega ni o yau ga, au tale ga vata kei na noqu lewe ni vale. Au sa dau veivakauqeti tale tu ga vei iratou na lewe ni neitou vuvale era cakacaka, me ra tomana tale ga me kakua ni ra vakararavi ga na veika e sa solia tiko na musuki tiko na 8 na pasede se na 10 pasede. Me keimami biu tale e dua na extra deduction baleta me rawa ni toso cake na ilavo keimami na rawata ni lai cava na yabaki vakacakacaka. Ni tiko na itokani vakacakacaka, cakacaka beka vakamatanitu, na cakacaka ena veikabani, sa tu na noda ilavo musuki eda dau musumusu kina ena loma ni veiyarua beka na macawa, na noda veisaumi. Ia e dua na tuvatuva koya e curu vou mai qo sa koya na kena noda biuta na noda extra deduction. Koya qo e dua au raica sa bau yaga sara ga vakalevu vei au. Au raica mai na tolu na yabaki sa oti au vakaraitaka tiko vei ira na noqu itokani. Au raica sara tiko na noqu account ni FNPF, sa toka ga kina 46,000. Mai na noqu tekivu musuka na noqu extra deduction mai na tolu na yabaki sa oti, ni yacova mai na Julai ni 2021 kei na Julai ni 2024, e tolu na yabaki na noqu biuta na noqu extra deduction. Niu raica na noqu total amount e double, e vakaruataki, e sivia tale. Mai kea au sa qai raica kina na, e sega tale ni dua tale na baqe se dua tale na vanua me da investaki kina noda ilavo me tautauvata kei na FNPF. Koya sa bau tiko vinaka sara ga, mai na dua mada ga na yabaki, au raica tiko na noqu interest ni dua na yabaki sa qai oti qo, via sivia 6,000 na interest e solia vei au na FNPF. E vakabibi tiko, e vakatau vakalevu tiko mai na noqu solia tiko na noda extra deduction. Mai na yabaki ya 2021, au a musuka ena FNPF extra deduction loma ni dua na veisaumi e 200 na dola. Mai na 200 na dola tiko ya mai na 2021, me yacova mai na yabaki qo, 200 na dola ya au raica ni dua na tamani tubu levu au tara kina. Ia vei keda na itokani, sega ni tukuni me ko sa na lai tekivu sara i cake. Da tekivu toka mada ni ra, me qo sa na nomu investment sara tu ga, sega beka ni o rawa ni biuta na baqe se o biuta na dua vanua, koya qo na vanua levu, usutu duadua ga baleta na FNPF e solia tiko koya e dua na interest vinaka. E maroroi vinaka tale tu ga kina na noda ilavo. Da vakavinavinaka ena itukutuku rogorogo vinaka da rogoca tiko mai vei Master Vaviano. Kau kila ni na veivakauqeti, veivakararamataki tale ga vei keda ena cakacaka tudei, ka da raica tu eso na vatavata ni veivakararamataki vaqo me da veivukei tiko kina vakakawa iTaukei. Ia, Apisalome, ni bera ga ni daru cava, na kena raici tiko ga na veiqaravi oqo, na tauri ni sede se na votavota ena general account ena vuku ni veivuke eda dau gadreva, ka tala kina ena vuku ni kena vakaikuritaki se vakalevutaki ena bogi nikua. Vinaka, Naomi. Ia, me baleta ga na tabacakacaka ni ilavo musuki, keitou sa dau veivakauqeti tu yani, veisureti tu yani vei keda kece na lewe ni tabacakacaka ni ilavo musuki, vei keda kece na cakacaka, mo ni tovolea mo ni vakatubu ilavo vei na tabacakacaka ni ilavo musuki. Qo na vuna baleta o ni sa raica beka vica na yabaki sa oti, sa toso cake sara tiko na tubu e solia tiko na tabacakacaka ni ilavo musuki. Vica na yabaki sa oti a mai toka ena 6 na pasede. Yabaki sa oti sa toka sara na 7 na pasede. Yabaki qo sa mai kacivaki sara kina na 8 pasede. Ko da mai wasea kece, o keda kece na lewena tiko na tabacakacaka ni ilavo musuki. Koya gona ya keitou veisureti, keitou veivakauqeti tiko yani vei kemuni kece na lewena tiko na tabacakacaka ni ilavo musuki, mo ni mai vakuria na nomuni musumusu baleta na kena vinaka, na kena uro kece o kemuni na qai tara na gauna ni sa na vakacegu kina. Baleta sega wale ga na gauna ni vakacegu kina, kevaka e tiko beka so na nomuni tuvatuva, kevaka e tiko beka so na nomuni, o ka ni sa tuvana tu e loma ni vale, me dua beka nomuni vale se me ra vuli toro cake na gone, qo sara ga e dua na gaunisala kemuni rawa ni vakatubu ilavo kina, o ni rawa ni vakatubura tale kina vakatotolo na nomuni eligibility se na nomuni general account, mo ni rawa ni mai vakayagataka ena veika me vaka na ka ni vuli se na ka ni vale, se kevaka o sa lai gadrevi sara dua na gauna mo ni lai qaravi beka vakavuniwai, e sa toka dua na nomuni sasabai e rawa ni tauri iko toka, rawa ni ceguva toka na veiqaravi o na lai saga koya. Koya gona ya keitou veisureti, keitou veivakauqeti tu kina vei ira kece ra vakarorogo toka mai. Vinaka vakalevu, vakavinavinaka ena nomuni vakamacala, kau raica tale ga na vakatutu ni kena vakalevutaki. na noda musumusu kei na vakanananu ni noda vakalailaitaka na noda tauri ilavo mai na noda akaude, me na rawa ni levu na ka da marautaka ena gauna ni vakacegu. Au sa vakavinavinaka ena nomuni gauna, vinaka vakalevu na noda mai rogoca tiko na itukutuku vaqo, kau nuitaka ni da sa taleitaka ka da vakavakarautaki keda vakavinaka ena noda lai vakuria na noda musumusu ena additional contribution, se na noda vakalailaitaka na noda kila tiko na bibi ni veika oqo ena gauna ni vakacegu. Keirau sa na mai cava toka eke na veiwekani. Ke mani tiko na nomuni vakatataro ni na rawa ni taleva na ivolamata ena FNPF, se ni rawa ni qiri mai na 3375100 se na 7735100. Me yacova na macawa ka tarava, keirau na veiwekani oqo, Apisalome Tamudu, au na nomuni dauniveiqaravi, Naomi Pareti, ni kalougata, ni tei moce toka mada.